ơi dạy chia sẻ là rồi phải bây giờ tao làm nó có phải bây giờ nó có xin là vậy nên tao cũng làm Hello, hai no hai lam sogun norong no te waisa ni ketal video. Hinke chung kini nai lai nai wansa chela tai TRIPRAJWK buri hima rak no. Tai chung kisa salai nai. Buri ma lai nake manja gya logiri nake romi tangja go hinma rak no. Hinke bisi kok saya karoi tho hindi video ni bukhak thang lai sinai. Dapur mabui makha hingkete wansa tajan kau berumnar ke bagan tanai kaijak tabak berhut jagli ya orkas japai kata Wansa chela tai TRIPRAJWK buri rong manja u khan khana kano je pokrok tong phayuta. O fuinai rok tai chala rong manja ya da no khangrai rong ni bade. Fuinai rong ni bagoi no tiprasa chala rok tabo gilama buri mayang tongbayu. Tiprasa chala rok tai buru TRIPRAJWK buri rong mansi nai no jotto TRIPRAJWK buri ba wansa rok bemang jikhari thangbayu hingke ba. Satamsa porok chala tu chi buri rong na thaprari wo. Norok hai buri rong na thaprari ya kita dukati sokoi da khlomjak namu chung jak tong nongkhe. Nung borok ba jaga thaprari jakma onek kahamchi hindi chungo jak tongkhe lathi kuk siri jak khamung nung. Bosi ore tese nangnai ya kok sai tong naila. Are kaki no kitam ja sumurok sung tong no abo borok asok no sela jinai buri rok hingke noni gana phari mukhang tise korok sai tong khamo haida I borok la chia jer buri no Are bono babo tamo sin chungu bele tamo bol tabuk ta jobab di tong sabo ani bego si rok noi ei musu buchli sasri tamo badakti angki to kondom rok hachi ma tong jago এটা কি তাই এটা কি কন্ডম গার্লফ্রেন্ডের সাথে ঘুরতাম গেছিলাম তখন ব্যাগে আছে কন্ডম গার্লফ্রেন্ডের সাথে ঘুরলে আবার কন্ডম লাগে রে এক কথা দিয়ে বড় আরো কোন ang saya dabo kondom nong khana noi bini girlfriend ba si berai wengke tamo kondom rok tui berai tong na no buji de ta kisan rok bo o jaga phaya sikang no tong phurele jongoi rok tong khana tinile narkel bagano thangkele borong no ko fanai thik jari nei aboni bagoi no bogilama kondom rok bag bichingo daitu man nuya da norok Obose narkel bagano soya sikano manjago siri khangke ba o khangre rok tabu wan sugoi tongkhana bo morki nangnai rokni buma khangba nugoi rikha tini narkel bagano soya sikano romoi tangjana nai tongkha rok hnoi tabo bukha bising chongoi tongkhana bo is losung kha tini hudda ma bo maria tini manjago si paikha hnoi ongkha borok no kheto tai ang kuno sana thanglia o wansa bai kharnai buri rok no ani bai ko tam sana mujung ja phung sagari bai ko tam sana mujung sangang man wansa ni thalai janai wansa bai kai jak nai uloki wansa bai doktor ang bai jak nai fuina Oh, baik itu nong apa dah sana mujung jak tong borok no. Ongkha baik itu borok no kuno phanta sajri dai. Borok hai borok no saibo ong ya dai. Ang saya de thangnai video borok ongkha likho fuinai rok kamsa ke hamya chongnai rok noi. Ta sajri borok no dai kuno phano. Ya suk kamsa di borok no suna hamya babi borok. Ang saya da thajingo video ni suruwo. Buri malai na ke manjagi alogi na ke manjago noi. Iko buri malai thangro no romoi tangja phungo chila rok bini ayung songbai. Tho himdi get kisa bin khukti no khnai nai apro tam ongkha tai borok kok khogoi hui ton marok no kisa rom lai nai শুক্রবার ফ্রাইডে নি হরো কইতো সঞ্জয় বেমালালাই আমালে ang familia tamungui samia tamgui o nang yani gam sarok ki tam mukhang rok bului tong no abo khuluk di mendra nai nam chung khang bo bomo hai buri busu nai thangma bo goi bini ayung songboi hor kuthugo romoi buthar jak ও জায়গা মালালাই ni kwan get bus kong গেট বাস কাঙো সঙ্গে সঞ্জয় সামন নগো সিমালো ইনিতে গথার বসাওই দङ তাবো দারা সিদক বাস কাঙো বরক নক বিষ্ণু মালাই দङ নিসাও আমো জলতি কুবুই nok bisingo ya get bus kong malai mani fasting malai kha get baskango tarpore tulango ano nok bisingo tulango tamului khumu jat kok sa no abo chila ki sa waisa nok bisingo malai hune buri ki sa get bus kang malai hune o chila ni kok bo buri ni kok kunu mili wa haida no ki cha khnai naila আমো জলতি কুবুই nok bisingo ya get bus kong আজরন রন কে বনুকলিয়া হঙ্গে গথার বাই দানিয়েল ন সাবু বুখনা saimia bor sabai rok buja আচ্ছা যে যারো নং মালাইনি ফাইও আর নিচলা মালাইনি ফাইব্রো আপরো খরক বছর বড় bo sajung na hayo সাইসুং তাইনি খরসম বন্ধ দিয়া norok asuno jin nok bisingo malai ya kare get bus kang malai khangke borok kuni lama kuni kasar romoi tangjama tangoi samia no pura chala sai tongo ta buri kolo kokone manja khata buk ek mane ekban malai ko amo ba din na hamjang mai ayu wasa damar hamjang man di no no malai jak marongkha buiki hamjak kahingke phungo good morning horo good night noi 2 mas 3 mas pore si malai layo no mone ke logi no wa thik tong no jodi borok no kai rok rikhangke tini kai jake khana rok ke saji man thang no buli marongkha bo thik tongo norok no ơi
jaisi chalaro phaibaidi takla nogo phaibaidi norbo sinal wajana ne tabula Nai sing tong ni phai tong lo thok phulai. thok ka saka phul phaibaidi wachano Tamo hinjin thok da hui phai nai. Chama thok si. Ungkha dolrok tinni video asuk jorano malai finan rok bai katal video o video no chaja tongkhe like khedi comment khedi te video katal finan rok khe subscribe khaina tapok bai di ungkha thangkang bye.